Dime si hay alguien más, pa' no rogarte ni suplicarte. A mí me sobran de más. No quiero. Hello, hello, bem-vindo ba maluk sira ne'ebé mak nafatin akompaña ha'u-nia vlog ida-ne'e. La haluha agradese ba imi hotu ne'ebé mak fó imi-nia tempu akompaña nafatin ha'u-nia vídeo ne'ebé mak antes ne'e. No ba imi sira ne'ebé mak foun iha channel, keta haluha subscribe no komen atu ajuda vlog ne'e sai liu. Iha atividade ne'e, iha ha'u-nia servisu fatin, ho kolega sira hotu. Oinsá ami servisu ne'e, no atividade sira mak ami halo ne'e. Hakarak hatene oinsá ami servisu ne'e, keta haluha akompaña nafatin vídeo ne'e. Haree oinsá ami te'in hahán ne'ebé mak kualidade ne'e, hahán ne'ebé mak sabór di'ak, no ha'u ho kolega sira seluk. Obrigadu. Ohin ami mak loke restaurante, tenke loke gás ne'e. Ema laiha tanba sedu liu. Se buat ne'e la moris, entaun restaurante mós la loke. So, ami servisu feto ida, ne'e ha'u-nia biin Noni. Dadeer sira atividade tenke troka mina. Ya, ita maun Rego ne'e mak nafatin ajuda biin ne'e. So, ohin hahán ami te'in tiha ona, no agora ha'u prepara hahán ba kuda. Ne'e kultura ona, ne'e prepara seafood ba kuda. Perfeitu. Seafood noodle. Seafood noodle mak ne'e. Timoroan nia dapur kuaze na'in 10. No ami iha feto ida ne'ebé mak feto mesak naran Noni. Ya, ami na'in 10 ne'e servisu haree ketak-ketak. Dehan na'in rua iha kitchen porter ne'ebé mak fase bikan. Ami na'in lima iha parte oin ne'e, rua iha pass, rua ne'ebá, no ida sorin ne'e mak kolega Rego, no rua sorin, tolu. So, kontente, wainhira servisu, ita sente hanesan baruk tanba domina timoroan ka lae. So, pura. So, servisu ne'e di'ak tanba bele halo ita esperiénsia. No foun-foun ami servisu ne'e, ami te'in hatene hotu. No depois aprende ba aprende, ikus hatene. So, ida-ne'e fatin ne'e di'ak tanba sira bele fó oportunidade mai ita aprende, maibé ho saláriu ne'ebé ki'ik. Maibé di'ak hela, ida-ne'e hanesan oportunidade ne'ebé di'ak atu halo ami-nia mentalidade di'ak, oinsá atu te'in hahán. Selae uluk te'in la hatene liu. Atu te'in ne'e terus trauma, hanesan uluk seidauk chef.